dari bapakmu lah, ya, yang dari Siantar. Ada kami di sini hari ini datang, namborumu. Tiga orang, satu tidak bisa hadir gara-gara semalam pesta Amang Bishop. Ya, ketepatan tantemu itu kerja di kantor sinode kita, ya. Jadi kami sangat berbahagia, ya, kepada Yoga dengan Cynthia atas pemberkatan pernikahan. Tadi sudah banyak dikatakan oleh Amang Pendeta, ya. Amang Uda mau bacakan sikit, ya. Filipi 2 ayat 2. Demikian kata firman Tuhan. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku. Dengan ini hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Sama dengan tadi yang dikatakan oleh pendeta. Camkanlah itu, Amang. Tidak ada yang lulus berumah tangga. Ya, nggak ada yang lulus berumah tangga. Demikian juga sama kau, Cynthia. Ya. Pintar-pintarlah kau, Inang. Seperti nyanyi Bapak tadi. Ya, pintar-pintar. Bagaimana kau kompak dengan mertuamu? Bagaimana kau kompak dengan kami namborumu, amangborumu? Demikianlah kau sama mertuamu. Ya, Inang, ya. Jadi, amangboru ada bawa ini selendang atau sehande-hande bahasa Batak. Songon hata ni situa-tua dohonon nami ate. Ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang ma umurmuna, akur-akur keluargamuna, torop pinomparmuna. Asa pantik ma hujur di jolo ni jabu parsaktian. Tu dia pe hamu anakkon nami, parumaen nami mangalangka mangalului ngolu-ngolu siganup ari. Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Songon i ma, tambai. Iya. Di hamuna pariban. Iya, pariban ma, pariban. Yang tadi dari Siantar, namborumu. Maeng? Kami dari Batam, yang ada di Batam. Berarti namborumu di sini sangat banyak. Dari Siantar tadi ada tiga, sama yang nggak datang satu lagi empat. Yang di sini ada tiga. Sama kakak-kakakmu, adik-adikmu ikut semua di sini. Na mandokkon na dohot do hami bersukacita, marlas ni roha di pesta pamasu-masuonmuna laos adat na gok di bagasan partingkian on. I do sidohonon nami di ho amangku, anakku, molo tau tu non angka anggingkon marbapa ma ho. Nang i, unang gabe ala didokkon maen on amangboru inna gabe dohot tu maramangboru ate. Marbapa ma ho. Alani tangiang nami ma on. Molo didokkon nangkiningan sa-Siantar diboan hira hande-hande, molo hami asing do na diboan ni angka namborum. Nang i, songon dia pe annon di bagasan ni na nibungkusna on, songon kadona, las ma roham ate maen da, las ma roham damang da. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia hamu dua mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma hata na boi sian hami, angka namborum, laos i ma tong mewakili sian kakakmu, ndang dohononmu ma Bastian? I do. Do sian angka anggim da. Maen da. I ma sian hata sian hami pamoruonmuna. Boti ma. Sahat hami ma tu. Mauliate ma di Tuhan. Songon i mauliate ma di luluan na marlas ni roha sadari on. Jadi dison ro do bapak tua, tung pe mewakili omak tua. Mungkin molo hela nunga ditanda hami ate. Nga hita pajumpang di Siantar, nga hita pajumpang. Iya. Mauliate ma di Tuhan, dipasaut do na sinangkapan ni rohamuna, marrongkap hamuna, sai marrongkap tu na denggan, sahat tu na saur matua ma hamuna boru dohot ho hela. Jadi, tidak pala banyak mau mamak tua sampaikan. Hanya satu mamak tua tekankan, ingat, kalian sudah jadi satu. Dua jadi satu. Memang kalau dilihat, itu hanya tiga kata, dua jadi satu. Tapi kalau diartikan, itu sangat luas, sangat dalam, ya. Songon rumus ni matematika i do i, dua jadi satu. Dalam arti dua jadi satu itu, tidak ada istilah kau, aku, orang tuamu, orang tuaku, pamilimu, pamiliku, keluargamu, keluargaku, uangmu, uangku. Jadi kalau dua jadi satu, berarti tidak ada lagi kata-kata seperti itu dalam keluarga ya, Amang, ya. Berarti kita i do tong maksudna, i do. Jadi, songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, ruma ijuk ma i di jolo ni sopo gorga. Sai dilehon Debata ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Selamat berbahagia, mauliate. Gabe, gabe. Asa sian keluarga sude, ndang adong be kan. Jadi pasahat hami tu sektor parjolo, sektor opat. Sektor, iya. Ro ma da, Amang. Iya. Gabe ma tutu jala horas hita saluhutna. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, di las ni rohanta, di ulaonta di bagasan sadari on. Tung mansai balga tutu asi ni roha ni Debata dohot pasupasuna tu hita saluhutna. Di naung tutu mangudurhon anak dohot boru ni huria i nangkin tu bagas jolona, i ma di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Jala nunga sahat tutu hombar tu las ni rohanta di ulaonta di bagasan sadari on. Alani untuk kedua mempelai, di sini kami dari lae, ya, kumpulan Simanjuntak, ya, ito, kami datang di sini, songon na nidok ni natuatua, gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Ro do hami dison saluhutna, sian punguanta Simanjuntak Boru Bere Ibebere, na adong di Batam on, lumobi ma sian sektor opat Dapur Dobolas. Kami turut mendoakan, ya. Kami turut mendoakan semoga keluarga yang baru yang kalian bentuk, ya, lae, ito, ya, menjadi keluarga yang berbahagia ke depannya. Keluarga yang diberkati Tuhan, keluarga yang bisa membawa berkat. Amin. Kepada kedua belah pihak keluarga besar Situmeang dan Simanjuntak. Itulah harapan kami. Dan firman Tuhan yang sudah kalian terima di waktu pemberkatan tadi, itulah yang menjadi pedoman bagi kehidupan kalian. Nah, dison, ala torop do hami, jala on ma hami sude na ro di bagasan ombas on, lae dohot hamu na ito, ala huboan hami do dison tangkas songon ulas herbang, di na laho mangulosi daging dohot tondimuna, parhitean ni tangiangnami do tu hamu. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai dipasupasu Tuhan ma keluargamuna na baru dibentuk hamu. Boi hamu tongtong marlas ni roha dohot di sada ni roha. Alani, songon na nidok ni natuatua ma dohononnami tu hamu ate. Tubu ma inna pinasa di toru ni Tambisu. Tu joloan ni ari on, tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna tu joloan ni ari on. Lujuluju ma ro tu hamu angka pansamotan. Asa sahatsahat ni solu ma ninna sahat ma tu bontean, nunga sahat be tutu. Sahat hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Ma hamu tu panggabean sahat tu parhorasan. Laos songon i ma nang di amang muda nami dison ate. Tangkas songon na nida muda ma, on ma hami na boi ro di partingkian on. Ya, di na laho manggohi las ni rohamuna. Di na laho pasahathon silua manang songon tumpak nami. Asa anggiat ma tutu gok ma las ni rohamuna di bagasan ulaonmuna di bagasan sadari on. Asa dipasupasu hamu tutu tu joloan ni ari on, i ma tangiang nami, i ma tangiang ni punguanta. Tongtong hamu di bagasan hahipason dohot las ni roha, di na laho parmudumuduhon angka pomparan tu joloan ni ari on. Ima tutu. Alani, di hamuna amanguda dohot inanguda nami, ala tangkas do tutu sian tongatonga ni punguanta tapatupa do i ma songon siliat. Jadi ala sian dos ni rohanta do di na laho patupahon on, molo manang na songon dia pe na pinatupa ni punguanta on, pos do rohanami jala las ma rohamuna manjalosa. Alani di hamuna amanguda, i ma na boi dohononnami, ba las ma rohamu annon manjalo. Boti ma, hupasahat hami ma. Jadi asa hupasahat hami ma ate. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, sititi ma na sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi pinasahat ni punguanta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, keluarga na bersukacita, tu keluarga besar Situmeang, songon i keluarga Simanjuntak. Ro do hami sian tonga ni punguanta Kota Batam dohot wilayah opat na mewakili di partingkian on. Jadi songon singkat ni ulos ma na boi hupasahat hami sian BPH se-Kota Batam dohot wilayah opat. Tangkas do diboto hamu i naung anggaran dasar rumah tangga na nipatupa ni Simanjuntak. Jadi i dope boi tupa punguanta. Pos ma rohamuna, tarlumobi ma i tu keluarga ni angginami dohot inang parumaen. Pangke hamu ma songon singkat ni ulos on tu dalanna. Tuhanta ma na masumasu. Untuk keluarga boru kami sama hela kami, selamat menempuh hidup baru. Permintaan kami dari Simanjuntak mewakili se-Kota Batam dan wilayah empat. Dalam hubungan keluarga harus dijalin komunikasi dan keterbukaan. Kalau kita terbuka, jika ada masalah pastinya aman dan terkendali. Tercatat, tetap mengandalkan Tuhan. Jika ada suatu amarah, jangan suami istri harus ada juga seperti air, ya. Jadi, selamat ma tu boru nami dohot hela. Otik so sadia di anggi nami Ompu Gebi, Tuhan ma na uli hami ma pasingkophon tu abang nami Pak Citra. Boti ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa di hamuna raja ni pamoruon nami, raja i Situmeang. Songon i nang anggi nami. Dison marnatampak do hami sian punguan ni Simanjuntak Sitolu Sada i di wilayah opat, khususna se-Kodea Batam. Di ni rohanta di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon boru nami, hela nami di partingkian on. Alani i dohonon nami ma tu hamuna, di amangboru nami, i ma raja i Situmeang, songon i nang di anggi nami dison. Songon na nidokkon ni situatua ma dohonon nami, andor hadumpa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang sarumatua ma laengku dohot anggingku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Gitu juga buat boruku sama helaku. Inilah kami dari kumpulan Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Pinta kami sama kalian, ya, pinta kami sama kalian, hela kami sama boru kami. Kata bijak bilang, take and give. Saling pengertian antara kamu suami istri. Jadilah kamu yang bahagia akan Tuhan. Ya hela, ya boru. Jadi dison, di sini kami akan memberikan tanda kasih kami berupa ulos. Inilah kasih sayang dari Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Jadilah kamu sesuai dengan permintaan kami. Songon na nidokkon ni situatua ma dohonon nami. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia helaku dohot borungku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa bintang na rumiris tu ombun na so marop. Maranak ma helangku dohot borungku riris, marboru tung torop. Emma tutu. Nuaeng pe naeng pasahaton nami ma tanda ni holong nami berupa ulos. Dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean di Tigaras. Dung hupasahat hami ulos holong nami on sian hami horong ni hulahulam, sai anggiat ma Tuhanta na manggohi pasupasu.